Samuel masa a lian 9 a neu 1na sung panin ah 16, 17na sung bang hi deudau in ci. Na laukhol nai kei unla, Pasian in ah Saul kumpi dingin ah bang hangin teel hiam? Dihdih lai zang a maw? Hanthotna khawngin Saul kumpipa nuntakna khawng kigen ngei lo khol kei mate. Judah siakai zong nuntakna tungtawnin thalani cih khawng om ngei khol kei mate. Ahi zongin ah tuni-in ah Saul uh nuntakna tungtawnin ah ei i kha nuntak zia le i nuntak zia bangci hiam cih en nuam ahih manin, bang hangin Saul uh kumpipa kumpi in kiteel a, tua le bang hangin kinolh hiam mataw, hih ten nih lian lungngai khawm dingin hong zawn nuam ing. Thungetna nei pak ni. Topa, na kammal thupha hong pia inla, na taten ka telsiam nadingun na Kha Siangtho in ka kha mit ka kha bilte hong hon ta in. Jesu min suan na vanglian khut sung hong ki-ap ung, Pa Pasian. Amen. Efesa a lian 5 a neu 16na sim pak leng, tuni hunte in gilo ahih manin na kikem un. Tuni hunte in gilo ahih manin na kikem un. Hun khat khit hun khat leitung nuntakna kikhel hi. Mipilte na cih mah bangin ah leitung nuntakna hong kikhel ding hi a cih pen tangtung tung ta hi. Tua ahih manin hih hunte a ngeina banga mataw a pai litlit dingin ah kingaihsun kha hi. A ngeina banga hong pai litlit het lo ding maw, hong kikhel pha mahmah ding hi ei. Themkhat bek khualzin khia pak leng zong i tun kik teh na khempeuh kikhel ta e. Tua hi teh hunte manlang hi, kikhel zatzat ding hi. Tua ahih manin hih kikhelna, hih kikhekna sungah ei i kikhek zawh nai kei leh kisitphat mahmah kul ding hi. Tua ahih manin dena Lai Siangtho i sim mah bangin ah, na sat vet le la sa inla, na vot vet le la vot in. Khensat hun hong tung ta hi. Tua ahih manin ah i sepna, na khat peuhpeuh i sepna ah, Pasian nasepna ahi zongin ah, Kha Siangtho vangliatna tawh a ngeina bang hi lo-in ah, lim le na lamdang tawh ahi zongin ah, Kha Siangtho nasepna hualpi sungah tuni-in khangnote a lamdang taka Topan hong kalsuanpih hun hi ta hi. Amen. Hih leitung nasepna bek ah zong khat veivei Pasian nasemte ding bekin kingaihsun in maw, Pasian nasepna bek hi lo hi. I sepna khat peuhpeuh ah hih Kha Siangtho nasepna hualpi sungah tuni-in khangnote Topan hong lawng nuam hi. Topan hong zang nuam hi. Amen. Tua ahih manin ah dena i gensa mah bangin ah Saul uh nuntakna bang hangin Pasian in amah teel, kumpi dingin teel hiam cih themkhat i lungngaih ding ka deih in ah, Israel mite in ah Samuel kiangah kumpi ding a nget laitak hun sungin ah Israel kumpi nunung pen kidong pak dia khangnote, Israelte i a uk nunung pen, kamsang a uk nunung pen kua hi ta? Samuel. Good. Hi e, Samuel ahi ve. Tua le Israel kumpi masa pen kua hi ta? Saul. Tua thu gen ding hi ve. Tua ahih manin ah, Israel mite in ah Samuel kiangah midangte bangin ko zong hong uk ding kumpi hong pia in, hong sehsak in ci-in ah hong nget laitak hun sung tengin ah, Israel mite sung panin ah Benjamin mi ahi Kis a kici a tapa Saul. Saul uh nuntakna pen bang hangin tuni-in hong gen ka hiam cih leh, Saul uh pen, amah pen no, ei khangno, no khangnote mah bangin ah a mel a hoih mahmah hi ci ahi ve. A thacing mahmah hi ci. Tua ciangin ah ama mel hoih dan pen hoih takpi dinga ka ngah ka up pen bang hang hiam cih leh, Israel mite lakah amah za a hoih midang kimu lo hi ci zen ahi ve. Hoih mahmah kha ding hi. Tua hi ciang mi hoih mahmahte pen ki-en huhu in ah, amah pen Benjamin mi Kis tapa, mihau mahmah khat i tapa hi lai ahih ciangin vang nei mahmah kha ding ahi ve maw. Nidangin khatvei i biakinn ah section kum, pawi khat in ah khualam siate hong tungin, ko inn hong tung e, tuate in ah mi kikhawm lakah mi khat san cihtakin sang veva kei in ah, a din ciangin mite lutungah amah a liangko hi ci-in ah dak veuvau khat om. Ko zong ciah ding ciangin mu nuamin kua hi peuhmah ding hiam ci-in sang luai ciangin khedap tu. Guai a sang, mi sang tawh i kimuh teh a kheu kian masa. Khedap tul sang bulh hiam cih dan khat a, khedap tul sang peuh bulh peuhmah hiam ci-in ah ka et uh leh ka ngak uh leh bulh peuhmah lo, phanat a sia a tawpat khat bulh lai ci. Mi numei, nupi khat na hi ci. Tua pen no zong ngaihsun leute thei pah lel. I pawlpi sungah tua dan a sang ngeungau khat om. Tua pen amau a nuihza khia mahmah hi pong mawk e. Ka cih nopna mi sang nuihsan cih bang zong. Tua Saul uh zong a melhoih a tun sangin mi khempeuh lakah, mi tampi takah a din ciangin a liangto ko tungsiah amah dawk vauvau hi ci. A tung sangah et kul nawn lo a, mi khempeuh a muh nop bangbang mu thei le kilam ei. Tua zah a a melhoih mi khat hi. Tua le tua hun sung teng mah in ah a pa late mang ahih manin ah a pa Kis in ah Saul sam in ah, Saul pen a tangval lai hi e, na mitkha uh ah a tangval lai bek na mu vo. A tangval lai hi in ah Saul sam in ah, hong pai in, i nasemte khat tawh va pai unla, a mang i late va zong un ci-in ah a pa thu mangin a lamang teng zong dingin ah gamlakah hong pai hi. Gamlakah Ephraim gam sung khempeuh a zon hang mu lo. Mataw, Shalisha gam sung khempeuh, Salim gam sung khempeuh a zon hang mu lo. Tua ciangin ah Benjamin gam sung khempeuh a zon hangin ah mu lo. Mu mahmah lo ahih manin a tawpnate a lung uh kham lua ahih manin aman zong e muh loh veve a nasempa kiangah Saul in bang gen hiam cih leh, ka pa'n a mang la a lunghimawh nawn lo ding a, ei hong lunghimawh ta ding ahih manin ah pai in va ciahta ni a cih leh, a nasempa zong Pasian a zahtak mi khat, a nih un Pasian a zahtak mi khat ahih manun ah a nasempa in zong, hi lo hi, i guaktangin i ciah sang tu hih i omna gam kimah, gam sungah thumupa khat om in, tua pa khat pai in ah va dong phot dih ni. Aman i la omna hong gen thei kha ding hi ci-in ah thumupa kiangah pai dingin ah hong gen ciangin Saul in bang ci hiam cih leh, pai ding i hih leh thumupa tungah, Pasian nasempa tungah, mataw Pasian kamsangpa tungah i puak ding bangmah om lopi ci. Tua le a nasempa in ah, aw, hih lai mun satah i anlum teng la bei ta, i puak ding letsong bangmah om kei a cih ciangin a nasempa in bang na ci hiam cih leh, aw, hih lai mun santakah ken kham, ngun sekel 4 le a lang kem ing ei. Tua tawh pai in ah Samuel kiangah pai leng i la omna, i vai teng hong gen thei ding hi ci-in ah Samuel kiangah hong pai uh hi. Samuel kiang hong tun ding uh ciangin, hong pai ding uh ciang, hong pai uh, hong zuat uh ciangin ah Samuel kiangah Topa'n na hopih in ah, zing ciang tu bang hun in ah Benjamin mi khat hong pai ding hi. Tua pa hong tun ciangin ah na gei-ah Israel-te ulian dingin ah sathau na nilh ding hi ci-in ah na hopih hi. Hong tun ciangin ah zong, hong tung takpi in ah, Samuel kiang hong tung takpi in ah Samuel in ah, Topa'n sathau nilh ding hong ci hi. Nang pen Israel-te tungah a uk dingin, ulian dingin sathau hong nilh ding hi, Topa'n ci hi, a cih ciangin Saul in ah hong kiniamkhiatin bang hong gen hiam cih leh, ko pen Israel mi Benjamin suante hi ung a, a tawm penpente hi ung. Tua bek hi lo, Benjamin mite lakah a neu penpente hi ung ci-in hong kiniamkhiat hi. Tua khit ciangin ah Pasian thu le Pasian kammal ahi Samuel tungtawnin ah hong ngai in ah, Samuel in, bang bang zong tu-in ah Bethel ah pai ding, Pasian tawh kimu ding, tua lai munah pai phot ding ci-in ah a inn lam zuan lo-in ah, Bethel ah paisuak dingin ah hong sawl ciangin ah Pasian kamsangpa, Pasian mipa thu ngai-in ah Bethel ah Saul hong pai-in ah tua lai munah Topa tawh kimu dingin hong pai hi. Saul-te pen Samuel kiang a tun ciangin, lunghimawh kei in, tua Bethel ah a pai ma-in ah ka pa hong kheng pak in ah, Topa Pasian in ah, Topa'n ci hi, na late uh hoihtakin om hi ci-in ah a kimuh khit lam hoihtakin ah Samuel in ah Saul-te tungah hong gen hi. Tua ahih ciangin ah a lung uh nuamin, tun Topa cih bang mangin ah Bethel ah Pasian mipa i gen bangin ah Pasian tawh kimu dingin thumangin hong pai hi. Thumangin ah hong pai ciangin ah Bethel ah Pasian min hong phatin hong lamin ah, lasa in ah, laiza lasakna tawh, tamngai tumna tawh, mataw, khuangneu tawh, lahap lasakna tawh, Pasian min hong phatin ah tua laka om kamsang teng tawh hong lam hong diang ngeingai in ah, amah zong Pasian Kha Siangtho ama tungah khauhtakin hong tung a, ci ai ve. Halleluiah. Pasian Kha Siangtho Saul tungah khauhtakin hong tungin ah, kamsang dangte bangin kam hong sangin mailam thu ding tampitak hong genkhol hi ci mawk ai ve. Pasian Kha Siangtho khauhtak hong tun ciangin, Saul uh tungah khauhtakin hong tun ciangin amah pen mi tuam dang khatin hong piang hi ci ai ve. Halleluiah. Tunin Pasian Kha Siangtho khauhtak hong tun ciangin nang tungah, nang pen na nuntakna a dang hi nawn loin mi tuam dang khatin a om ta na hi ve. Halleluiah. Tunin zong Topa Kha Siangtho in hong lawng hi lo hia? Naute, tun Pasian Kha Siangtho in hong lawn manin ah na ngei a bang nawn lo. A lam ngam nawn lo. Kei zong nidangin lam ngam keng. Ka nute khawng hih lai munah nuhuaite khawng a lam suaisuai ciang ka mai zum e maw? Ding lamna khat om le a mai ang pai vian cin ci. A na kiguzumpih mahmah e. Topa Kha Siangtho hong lawng le a kilam hi ei guai. Halleluiah. Kha Siangtho lawnna omna munah suahtakna. Amen. Halleluiah. Suahtakna om hi. Tua ahih manin ah hih lai munah ka gen nopin bang hiam cih leh, Saul pen a pa thu mang ahih manin Israel kumpi dinga a kiteel hun laitak, Samuel tungah Israel kumpi ding hong pia in ci-a a nget hun laitak tawh kituak ahih manin, Israel gam sungah tangval melhoih, mipil, duangcing khat, pa thumang mi a dang mu lo ahih manin Saul a teel a na hi hi ei. Halleluiah. Tua mah bangin tangval melhoih, a thumang, a pa khual, Israel gam sungah midang mu lo ahih manin Saul a na teel ahi hi. Bang hangin a pa khual hiam cih leh, ka pa, i lamang lunghimawh nawn lo ding, ei hong lunghimawh ta ding hi ci ai ve. Nang hangin, ama hangin a pa a lunggim ding deih lo hi. Ama hangin a pa a lungkham ding deih lo hi. Ute naute, tuhun khangnote pawlkhat ama hanga pa lungkham mi tampi tak om hi. Tua lakah pha lo dingin khangno mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Saul bangin pa deihna manga pa a lungkimsak tanu tapate Topa'n hong piangsak ta hen. Halleluiah. Tua mah bangin ah Saul uh in ah a pa thu bang mang bek hi lo, a pa khual bek hi lo in ah kamsangpa, Pasian mipa hong zahtak hi. Pasian mipa bang hang a zahtakna bangin kimu hiam cih leh, aw, Pasian mipa kiang pai ding hi leh khut guakin pai ding hiam, bangmah i neih nolh lohpi ci hi. Letsong puak nuam hamtang hi. Tua lungtang hi va aw, Topa muh. Halleluiah. Pasian mipa a zahtakte Topa lamsang hi. A Israel gam sungah a zon ciangin Pasian mi zahtak ding khangno Saul uh a bang midang mu lo ahih manin, tua kumpi ding a zon laitakin Pasian in Saul uh a na teel ahi hi. Halleluiah. Pasian mite zahtakna thupha khangnote tungah hong tung ta hen. Amen. Halleluiah. I pawlpi sungah mi tampi tak khangno Pasian mi, Pasian mite, Pasian nasemte a zahtak mi tampi tak om uh teh, hong tel ing. Tua mah bangin a min khat hong gen mai leng, ka theih ahih manin Tuang, Lian Than Tuang, hia Pa Khupte tapa. tapa. A khangno lai-in ah, zi le ta nei khin ahih ciang maw, a khangno lai ci. A khangno lai-in ah, ko gospel ciang crusade bawl ding khawng a siapa hong kisap ciangin ah, khualzin in lampi khawng ka kimuh ciang, hih a khawng ah lamkal khawng ka kimuh ciang uh a, ei sia, gentehna in ah an sai khawng ah, tu in ah niangtui khawng zaw an khawng ne in ah lamkal khawng hi leng, sia no, khualzin ding maw, ci-in hong hopih in ah, aman a tua ma pek a hong mu in ah, ko ka nek ka dawn tawh ka man khit teh ken a sum teng na sia ning ei, hong ci mawk ahi ve. Tampi tak lakah i tel dingah ka gen hi ei. Tua mah bangin khangno Pasian a zahtak mi tampi tak ka khualzinna munmun uah, hotel ah, gamdang ah hi taleh, an nek tui dawnna mun ah hi taleh, ken na sian khin ning ei siate, heu na let phu, na la phei i phu ding, na let phet i phu ding. Tua dan a hong kipia kei maw, kei maw. Tua bang mite ka ciang a niam om kei ve aw, Topa lapsangna ngah mi vive hi ei. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian lapsang, Saul uh Pasian a lapsangna a ngah nadingin Pasian mipa hong zahtak hi. Amen. Pasian mite zahtakte Topa in zahtak hi. Tua mah bangin kiniamkhiat hi. A kiniamkhiatna ah bang hiam cih leh, nang pen Israel-te ulian dingin sathau hong kinilh ding hi, Samuel in a cih ciangin kilawm hong kisa lo hi. Aw, kei Israel mite laka, Benjamin suan laka a niam, a neu penpente hi ve ung aw. A mi tawm penpente hi ve ung aw. A niam penpente hi ve ung aw. Amah hong kiniamkhiat ahih manin, Israel mi sungah hih banga mi kiniamkhiat mu lo ahih manin, Topa in kumpi ding a teel ahi aw. Halleluiah. Tua mah bangin ah Pasian cih bang mang hi. Kamsangpa tungtawnin Pasian kammal hong mang ahih manin, Pasian cih bangin ah hong kalsuan ahih manin, tunin bang hiam ka gen nop cih leh, Pasian in bang ci a, a tapa khat bek a pia dingin leitung mite a it hi. Tua a tapa uh mi khempeuhte kisia lo a nuntak tawntungna ngah nadingin a tapa khat bek a pia dingin leitung mite a it hi ci hi ven. Halleluiah. Tua a um mi nang le kei, nang tua Pasian thu mangin um na hih manin. Amen. Pasian thu i manna, i upna in Kha Siangtho i tungah khauhtaka hong tung ding hi ve aw. Halleluiah. Saul in Pasian thu mangin ah a up manin Kha Siangtho khauhtakin ama tungah tunga, kam hong sangin, prophet hong piuhin, mailam thu ding genkhol ziahziah hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua pa pen, hih pen bel kumpi dingin teeltak lua ei ci a, Pasian in ah ama thumanna, a pa khualna, Pasian mipa zahtakna, a kiniamkhiatna, Pasian kammal a manna pen Pasian in ah Jeremiah Lai Siangtho sung 29na ahi zong, 26na sungte zong sim lehang, Pasian in mite vantung panin ah en kawikawi a, mi sia mi phate hong tel lua hi. Pasian in i gamtatna khempeuh, mi khempeuh en kawikawi hi ci ahi ve. Tua ahih manin Pasian in kumpi ding fit a sak mi en kawikawi, a zon kawikawi laitakin hih Saul uh a mu a na hi ve aw. Halleluiah. Tunin eite lakah zong Topan hong zong kawikawi, a kimuh theih loh hang, Pasian in ah a mi citak, a mi hoih, hih Saul uh banga a teelcing mi a hong zong hi. Saul uh pen kumpi dingin hong kiteel ciangin, mun tuam khata sathau kinilh sima kumpi dinga a kiteel bek hi loin ah, a kipsak nadinga, mipi mai a kipsak nadinga, Samuel in ah Israel mite a behbeh in ah, mataw Benjamin suan ci mah, Ephraim suan a behbeh in ah hong kaikhawm in ah, tuate khempeuh lakah a tomin gen leng, aisanna tawh hong teel uh ciangin ah, Kis tapa Samuel, Kis tapa Saul mipi mai-ah hong teelkhia ahi ve. Hong teelkhiat ciangah hih Saul zong tangval melhoih tunsang mahmah pipi pen a zon uh le mu lo. Saul e, koi-ah om hiam? Samuel in ci, a zon uh le mu lo. A muh loh ciangah koi-ah om hiam ci-in ah, mu lo ahih ciangah Samuel in guai, thu khat peuhpeuh nangawn Topa ko hi ei. Topa, Saul koi-ah om hiam? Topa dot ciangin Topa in ah, Hua van kawm lak ka bu ve aw na ci khe kha. Tangval Saul, mel hoih mahmah pa na mitkham uh leu cin, van kawm lak ka bu khe kha ci ai ve. Van kawm lak a bu khang pen ka upmawhna, ei, i menta te khawng, menta mite khawng, ei, mi minthang te khawng, mi lak a pai leh bu bu e. Bu hi ei. Khatvei, a hata sim khat hong gen leng, Malaysia ka pai lai un ah, hih dan a hun zatna khawng ah, nitak sim sial a, mi tu zihzeh in ah hun zat khawng ciang a, hun man ciang a, siate hong kinohset ngeingai. Hong kinohset ciang, crusade kibawl kawikawi ciang a kitawl sim. Tun bang ka lung, ka neh, ka leh ngaihsut kik ciangin a siapa bel crusade bawl hong kisam kawikawi nitak sim a hun zang pen a tawl dan ding. Tun peuh ngaihsun thei pan sansan hi veng aw. Ka hai dan. A tawl dan ding. Ko a zuite bek, ko a zuite nu ta bek nangawn tawl hi ve ung. Ko tawl bang hiam cih leh, hun man ciang mi nong nohset zen ven cin tha dah tak e. Thangthang tawh kiho in minthan zong baih kei e. Tua ahih ciangah aw, Saul uh pen a minthang mahmah ahih ciangah, a pa pen mihau mahmah ci ahi ve. Mihau mahmah hi-in ah Pasian in ah no innsung, nang le na pa innsungah Pasian, a nungta Pasian deih theihte om hi ahih manin ah kong teel hi a cih ngiat ahi ve. Amah pen a minthang mahmah hi ding hi ven. Tua kumpi dingin kiteel ta kei leh zong mihau mahmah tapa khat ahih man minthang ding a, a mel hoih mahmah a tun sang vak leh zong hih ci zauzau kei ding ci leng maw. Minthang mahmah leh min zong mu nuam mai ding e. Guai Yangkung khawng pai leng menta mi minthangte khawng e. A vakkhiat ciang kimuh nop dan, kimuh nuam bek lo in kilawng nuam sese. Tua ahih ciangah tua dan khawng ai tam ci pong mawk kai ve maw. Na bu khe kha hi. Tua ciangin ah mipite lakah, mipi in hong awng in hong paipih ngeingai in ah Samuel kiangah mipi lakah hong ding in ah, mi khempeuh ki-aw khat in ah, Israel kumpipa khansau ta hen ci-in ah Israel kumpi dingin hong kiteel hi. Saul i Israel kumpi a kiteelna thu tua teng za khin hi hang ci ziau ni. Tua khit ciangin ah bang hangin a nihna ah, bang hangin Saul pen Israel kumpi dingin ah kumpi a sep laitak mah in ah bang hangin hong kinolh hiam, Pasian in nolh a hiam cih ciangin ah Samuel masa a lian 15 a neu 1na sung i sim ciangin ah, Topa in Saul tungah Samuel pen biakpiakna pia ding le ama tungah a kisapna teng lamlak ding bekin ah Gilgal ah a tun dong a ngak dingin a vaikhak ahi hi. A vaikhaksa ahi hi. Ahi zongin ah a kiciam ni Gilgal ah Saul hong tung khin in ah a kiciam ni, ni sagih ni in ah Samuel hong zekai hi. A kiciam ni mah in ah hong tung pak lo ahih ciangin, guai Pasian a pen en i thuk lak loh khawng maw, Pasian in ah ei hong hilh nopna ahih dan hong gen suksuk lai leng. Samuel pen biakpiakna, meihal biakpiakna ding le Saul a dingin, a kumpi nasepna dingin a lamlak dingin ah a cih hi napi in, Saul in na mang lo kha ahih manin, hong tung pak lo ahih manin ah, zekai salua ahih manin ah biakpiakna na na pia mawk hi. Paulap hong nei in ah Gilgal, a gal ah, Filistia galte hong neh lua mahmah ta, patau lua mahmah ta, dipkua lua mahmah ta ahih manin ah meihal biakpiakna nawhsa taka tua Samuel ngak lo a a na piak manin ah, a den ciangin a piak khit phetin ah Samuel hong tung hi. Samuel in ah Saul kiangah, bang teng hih na hiam ci ahi ve. Ken nang hong tung hak na hih ciangah biakpiakna na pia. Hih pen, hih lai mun santakah Pasian in ah a kumpi nasepna kal khat a suanna ah a sinsakna ahi ve, a ngak zo hiam? Guai Lai Siangtho sungah maw, Pasian in a mite sin toto hi ei. Abraham zong mate nung nipi a i gen mah banga a ngak zo hiam ci-a sin ahi ve. Tun hih tengah Saul zong a ngak zo hiam? Samuel pen a huna a tung lo hi lo inah, Saul in a ngak zo hiam ci-a a ze-etna ah a sin ahi ve. Ngak zo lo. A ngak zawh loh bek hi lo in, hih a ngak lahna a hang pen bang hiam cih leh hong heh ta. Hih pen Samuel inah kei hong khem. A hun lapa lang tung lo cin hong heh, hong thangpai lo mahmah ih cianga hehna thangpaihna tawh biakpiakna hong lui man ahi ve. Tua ahih man hehna lauhuai hi ei. Hehna i cih hehsa lasa i na theina uh a, a ngeng sungah bel mudi bel hehsa in lasa pongmawk ven maw. A lawmten phin ahih cianga a lasa teitei in hehsa lasa. Mudi in lasa thei ven. Hehsa a lasa, hehsa pipi khawma Pasian min i phat pen Pasian in deih lo. Dena naupangte i teci pan mah banginah kituaksa ing, i gen ding thu tawh zong kituaksa ing. Hi mah hi. Biakinn ah i pai ciangin inn pana lungkim losa khawnga biakpiakna i lui pen Topan a na deih het lo na hi hi hi. Tua ahih manin Agape la sungah, Lai Siangtho sung mahmah zong e, na sanggampa tawh va kimu photin na lungkim kei leh maw taw, amah kiangah va thum photin biakpiakna lui dingin na pai cianginah na sanggamte khat nangma tungah lungkim lo a om leh kileh kik phot inla, kilungkim phot un. Tua khit ciangin biakpiakna lui pan un ci ahi ve. Hi lua hi, ute naute. Ute naute, ute mah ei. Pasian i biak ding cianginah maw, hehsa biakna. Thunget ding ciang zong hehsa thungen cih khawng. Thungen a kinei inah thu khat kigen le lungkim lo sai ciang khuang bang nakpi pia tumin a thak ngah luaisak le a heh. Tua dan hehsa a biakpiakna Topan na thuk lak mahmah hi ei guai. Lungsim a en, lungsim a mu Pasian ahih ciang maw, i lungsim piakna a en Pasian hi ei. I biakpiakna a man hiam, hehsa biakpiakna i lui kha hiam? Inn khawng pana kikhop i pai ciangah i puan laih ding, tun inn tung kik leng i puan second hand na bang dih ven. I teltel, i teltelna. Tua teng kaikhawm kik dih i tun ciangah. Tua teng pen kinawh ve vua, manlang ve vua cih khawng mate. Sia Do Kham zi banginah kei bel zekai mahmah kaih cianga ka lawmpa nah nidanga Kawl khawng kam lai vua amau hong pai thei zel e, Sia Do Kham zi tawh kei kiho thei in. Kei pen man diak kaih cianga, manlang mengmeng lo kaih cianga hong ngaklah den unah mawtaw sungah tua hong ngaklah den ahih ciang ka van ka puan tung silh teng, ka van kikhek ding teng, ka puak ding teng silh man lo ni ci tawi nenan mawtaw sungah ka tu ci. Tua pan damdama silh inah mai puak pheuphau in kuamah biakinn dong kiho lo ci. Tua dan zong a kiom hi ei. Pasian nasem mi tampi tak om lel. Inn panin lungkim lo sa in, zite tawh kitawng sa in lungkim lo sa in, pulpit tungah ahi ding bang kekin i tut phiauphuau hang puatham hi lo hi. Tua man Pasian in kineihna deih vet lo hi. Kineihna deih vet lo hi. I puatham a biakpiakna zong Topan deih vet lo hi. Tua maninah gospel pai kawminah zong kineih mi tampi tak kiom hi. Topan hehsa a drum sat cih khawng siambawi ka cih nai la. Drum sat pen bel a kisat taih ciam mate, hehna sung kheleng noptuak mahmah ka cih nai. Music tum khawnga kawma hehsa music tum cih khawng guai Topan a deih het lohna hi hi ei. Tua manin i biakpiakna ah Pasian deih biakpiakna bang hiam? Hehsa a, Saul inah hehsa in thumang loinah a kiphasak zong hi pai ve. Kumpi khat hi napi ing. Amah pen a sathau nilh Samuel hi napi in maw? A Samuel pen dangdang daldal mahmah cia ngak zo lo hi mawk kai ve. Hawmthawh pah malam amah a sathau nilh pa tun kumpi tokhom tung hong tut ciang hawmthawh pah malam e. Tua mahmah zong a tisen a kigen lo hang Pasian lungkim lohna na hi ahih manin Pasian nolhna pen thu mang loin Pasian thu tawh ama kituak loin ama upmawh thu tawh biakpiakna hong lui manin ah Pasian in ah Samuel kumpi panin ah tu-a kipan nang ahi zongin na suan na khakte ahi zongin kumpi in ah kipaisuak lo ding hi na ci ziau mawk hi ei. Lauhuai mahmah hehna pen maw? A kumpi tanna kipatna hehna ci ni ei. Pasian thu mang lo. Hong gen suk samsam pak ning ei. Huaihamna zong Samuel hong huaiham, Saul hong huaihamna themkhat en pak lehang. Kumpite Masa a lian 15 a neu 17na sung i sim ciangin ah Amalek mite tawh hong kido ciangin Amalek mi khempeuh a mihing a ganhing khat zong sin loin vat maimang dingin Pasian in thu pia napi in Saul in ah a vekin vat mai lo hi. A vat mai lohna a hang pen a gina lo khempeuh vat mai bekin ah a tuute, a bawngte, a limci teng, na hoih na manpha teng hong sit in ah tua hangin ah van manpha teng bawh hi ci hi ve. Na kinusia le van manpha teng, tuu limci, bawng limci teng bawh ahih manin, ip lah lo kha ahih manin Pasian in Saul uh kiangah bang na gen hiam cih leh, Israel kumpi hi buang cin a, Israel lutang hi buang cin a, hih nengno na ip lah lawmlawm a ci ahi ve. Khatvei ute naute, i nuntakna sungah maw, i Khristian nuntakna ah Pasian tanu, Pasian tapa i hihna thei loin leitung nate i ip lah hun tampi tak om hi. Tua leitung nate ip lah in ah i puk hun tampi tak om hi. Tua hong etsakna hi a, tuni-in van nengno khat i ip lah luatna hangin Pasian i deihna tawh kipelhin Pasian nolhna a kingah ahih lam hong gen nuam ing. Hih lai mun santakah Saul in ah hong huaihamin hong ip lah ciangin ah Pasian in nang kumpi panin ah ci-in ah a Kha Siangtho nangawn ama kiang panin ah lakhia zen hi. Saul tung panin ah Pasian Kha kilakhia taktak ta hi. Pasian Kha a kilakkhiat hang maw, a kumpi tokhom pan paikhia nai, tuakkhia nai sam lo hi ei. Pasian Kha Siangtho kilakhia ahih manin khaninten Saul hong bawh pah lian hi. A sung awng ahih manin khaninten Saul hong bawh pah lian hi. Tuni-in hih lai mun santakah i sin ding, i lungngaih mahmah ding ka deih in ah, Pasian Kha Siangtho a dahsak kha i hih ding ngaihsuthuai mahmah hi ci-in ah zong hong gen nuam ing. Zawntat hi. Na huaiham hi. Deihgawh hi. Deihgawhna, zawntatna, huaihamna. Nang kumpi hi napi cin hihte lawmlawm na deihgawh. Israel kumpi lawmlawm Pasian in hong ci ngeungau hi. Tua bang a gamtatna, a huaihamna hangin ah Pasian Kha ama kiang pan kilakhia. Den a ka gen mah bangin a kumpi tokhom tung pan paikhia nai sam lo hi. Khat veivei Pasian nasemte, Pasian Kha Siangtho in Pasian nasem sem kim lai mah hong nusia khinkhian ahi tam i cih hun zong om hi. I kha a keu hun zong om hi. Tua ahih manin ah Pasian nasem hi ngei, kei Pasian nasem hing, kei tua hing, kei tua hing, a minthang hing ci-a ei le ei kiliansak a i om liauluau hang a hawm khiukheu khawng i hih ding lauhuai mahmah ei. Pasian Kha Siangtho hong nusiat khinkhian i hih ding lauhuai mahmah hi cih Saul i haitatna tungtawnin ah khatvei pilna i lak dingin hong gen nuam ing ei. Tua ahih manin ah, a neu 22na sung sim leng, Topa Pasian in bang na ci hiam cih leh, aw, hihte pen bang ding ahi a, tua tuuhamte, tuuthaute na koih a cih leh, biakpiak nading hi e. Hihte bel a limci tata Topa nangmah kong piak nading hi. Pasian ngawh pongmawk e maw? Pasian tungah biakpiak a limci teng mah deih nai cianga tua kong pia hi ci. Khat veivei i nasepna ah ci ni, i nisim kalsuanna ah, a man lopi a sum ngahna ah Topa ading mah ahi e ci-a i paulak zong hun tampi tak om thei hi. Pasian in deih lo ahih manin ah biakpiakna sangin thumanna hoihzaw hi. cih Lai Siangtho hih pana hong pai hi ei. Pasian thu hong mang lo ahih manin ah kumpi tokhom panin ah Topa nolh in ah a Kha Siangtho ama kiang panin ah lakhia hi cih Lai Siangtho tungtawnin hong gen nuam ing. Tua leh dena Lai Siangtho sungah, Efet a lian hehna tawh kisai in ah, Efet a lian 4 a neu 26na sim leng, hehna tawh khialhna omsak kei un. Na hehna uh dam loin ni na tumsak kei un, Topa in hong ci hi. Tua mah bangin ah, en suk lai lehang dawimangpa hun na pia kei un. Mataw, dena i sim masak mah bangin ah, hih hunte hun gilo ahih manin ah na kikem un cih Lai Siangtho in hong hilh tangtang hi. Tua khit ciangin a tawpna hong hi ta in cei. A tawpna ah Saul pen bangin ah Pasian in hong nolh a hong kia hiam a cih leh tampi tak om in cin, tua ka simna sungah nam, chat thum bek hong la ing in ah, hazatna, hazatna pen lauhuai mahmah hi. Saul in ah a tul tulin that hi. David in a tul sawm, a tul sawmin that hi ci-in ah mipite hong kiko ziahziah ciangin hih aw in Saul hong nak hehsak lua mahmah ahih manin nasiatakin David hong haza hi. Guai, hazatna pen maw, sihna na dong a tung hi ei. Tua ahih manin ah kuamah, Lai Siangtho in ah bang ci, kuamah na kihaza kei un. Hih hazatna Saul in ah David hong hazat luat manin ah hong hai gamtatin, ama kumpi na a sep ding bang nangawnin hong sem loin, David that dingin ama kumpi nasep hun sung tawntung David that dingin hong zandelh ni lo hi. A kumpi na hoihtakin sem lo hi. Hazatna tawh kidim ahih manin a sungah mi thah nopna lungsim bekbek hong om ta hi. Tua ahih manin hazatna hangin ah Pasian in ah a kumpi panin a nolh, a lauhuai mahmah hazatna. David in ah Saul uh tunga Kha Siangtho a kilakkhiatna, kha nin in a bawhna teltakin mu ahih manin David in Pasian kiangah bang na ci hiam cih leh, ka lungsim siangthosak in Pa aw, a thak a man ngaihsutna hong pia in. Na Kha Siangtho kei kiang panin ah na Kha Siangtho lakhia kei in, kei hong nusia kei in ci-in ah thu na ngen ngiat hi David in maw. Tua ahih manin tuni-in, Efet a lian 4 a neu 26na sungteng hih a Lai Siangtho in ah hong sim ngiat ding in ah, Pasian in ah ka muhdahna, kimuhdahna khempeuh le hehna khempeuh, thangpaihna khempeuh, hansanna khempeuh, mindai nading mi gensiatna khempeuh, hazatna khempeuhte note kiang panin paikhia un. Halleluiah. Saul uh nuntakna en kawmsa in, hihte khempeuh i sungah i vom khak zenzen leh tuni-in Kha Siangtho in hong luah thei het lo ding ahih manin eite kiang panin paikhia ding hi, paikhia ngiat ta hen aw. Halleluiah. Dena Negro ten ah amau i sila suahna rap la i cih pen maw, hehna tawh lasakna ka cihna munah Negro ten rap la a sakna a hang pen bang hiam cih leh, amaute Mangkangte khutnuai-ah sila om ahih cianga hong khanto uh cianga a khangnote in ah langphuak in, hehsa rap la, hehsa lasak pen rap la hong pua e maw, hehsa la a sia a ku ziahziah uh ahi ve. Tua hi ciah tuni-in en, ei heh nading le ei kha, bangci dei hia, ei i do pen kha ninte tung bek hi a, mihing hi lo hi ei. Halleluiah. Tua ahih manin ah Negro ten hehsa la sak mah bangin en zong Satan tungah hehsa la sa ding. Halleluiah. Satan, nang zong thei teh, ken zong thei ding. Ka sungah vangliatna om hi, Jesu min tawh taikhia. Halleluiah. Rap la hi pak ahi ve. Halleluiah. I vekin khatvei ci ni aw, Satan. Khat, nih, thum. Satan, nang zong thei teh, ken zong thei ding. Ka sungah vangliatna om hi, Jesu min tawh paikhia. Halleluiah. kik mah bangin Topa Kha Siangtho vangliatna tawh i nasepna tun hun, hun nunung Kha Siangtho nasepna hualpi sungah Topa Kha Siangtho vangliatna in hong lawn theih nadingin i vekpi in ki-ap ding hi hang.